Sa vinaka, ena bogi nikua na noda ulutaga, na tui vinaka kei na matanitu ca. Levu na iyaloyalo era buli nikua, me vakataka na Star Wars, Titanic, Lord of the Rings, Braveheart, Gladiator. So vei ira na iyaloyalo oqo eda sa sarava oti, se o ni sa sarava oti. Na iyaloyalo kece e vaka oqo e vaka e tekivutaki tiko ena dua na bula sautu vinaka, uasivi na bula. Ni oti oya sa qai yaco e dua na ka levu sa mai veisautaka vakadua na draki ni bula. E vaka o na raica tiko na iyaloyalo, e vaka tiko vaya na usutu ni iyaloyalo eda dau sarava. Dua na gauna vinaka tu na bula. Ia, ena dua na gauna, ena loma ni iyaloyalo eda sa qai raica ni vaka e takoso mai e dua na ca. Sa qai mai yaco kina e dua beka na veivaluvaluti. Era dau kaya na dau buli iyaloyalo na theme of the movie, se na usutu ni iyaloyalo. Ia kevaka o na raica vakavinaka, turaga kei na marama, na iyaloyalo oqo, e vaka e vakayavu, na iyaloyalo kece eda dau sarava, e vaka e vakayavutaki tu ena vosa ni Kalou. Ni a tekivu na vuravura oqo ena dua na vuravura totoka, sega ni dua na leqa, taucoko na bula, marau na lewe i vuravura. E qai mai yaco e dua na gauna me yaco kina e dua na ka ki na vuravura oqo. Kevaka o na raica vakamalua na iyaloyalo kece, e vaka e cowiri tiko na vakanananu mai na ka era raica mai na vosa ni Kalou. Ena bogi nikua eda na raica e dua na veivaluvaluti ka volai tu ena Vakatakila na kena wase 12 kei na wase 13, ka vakaraitaka vei keda na tikina oqo e dua na veivaluvaluti levu ka yaco. Ka na cava tale ga ena gauna ena oti kina na vuravura oqo. Eda na raica na vica na bogi mai qo, e tolu tiko na ka, au kila na rua na bogi sa oti au sa vosa vakalailai ena ulutaga me baleta na vosa oqo, Papiloni. Eratou tiko kina e lewe tolu, ena noda na toso tiko eda na raica ni qo e kaya ko Joni e tolu na yalo velavela. Ka dua vei ira sa i koya na gata, na manumanu e basika mai wasawasa, kei na manumanu e basika mai ena vanua mamaca. Nanuma vinaka tiko na vakasama oqo. Eda na toso tiko, eda sa na qai raica me vakamatatataki vei keda na veivaluvaluti oqo. Ena dua na gauna e a totoka tu na vuravura, sega ni dua na ivalavala ca. Sa qai basika mai koya na kena iliuliu vei iratou na lewe tolu oqo, sa i koya na gata levu. Eda na raica tiko ena bogi nikua ena Vakatakila na kena wase 12, e volai tiko kina na itukutuku me baleta vei iratou na lewe tolu oqo, o koya ka liutaki ira tiko sa i koya na gata levu. Eda raica ena noda slide sa oti. Cava e kaya vei keda na tikina oqo? Kaya na tikina oqo, a sa biu tani na gata levu, na gata makawa, na yacana na tevoro kei Setani. Koya sa temaki ira kece ga na kai vuravura, a sa biu ki vuravura, a ra sa biu vata kaya na nona agilosi. Na gata makawa. Vei iratou na lewe tolu oqo, o koya na gata levu, sa i koya na noda meca levu, na tevoro, sa rui matata na ka e tukuna na tikina sa oti. E vaka e liutaka tiko na lewe tolu oqo ena veivaluvaluti ka yaco tiko e vuravura. Me vaka au sa tukuna oti, na dua na gauna e a totoka tu na vuravura oqo. Sa qai basika mai na noda meca levu, sa i koya na gata levu, vakamatatataka vei keda na Vakatakila na kena wase 12 na tikina e 9, sa i koya na tevoro. Levu na gauna, turaga kei na marama, eda dau vakataroga tiko, kevaka e tiko na tevoro, i vei na vanua e lako mai kina? Levu na gauna eda dau tukuna vei ira na gone ni sega na tevoro. Ia vinakata meu kaya vei keda na bogi nikua, na iVola Tabu e tukuna ni tiko na tevoro. Tiko na tevoro. Ia kevaka e tiko na tevoro, i vei na vanua e lako mai kina? Raica na noda iVola Tabu ena Vakatakila na kena wase 12 na tikina e 7. Kaya na tikina oqo, a sa tubu na ivalu mai vei? Mai lomalagi. O Maikeli kei ira na nona agilosi, a ra sa veivala kei na gata levu. Kena ibalebale, turaga kei na marama, o koya na tevoro, e volai tu ena vosa ni Kalou, na gata levu, na gata makawa, na noda meca. E E a dua na gauna e a tiko voli mai kina mai lomalagi. Ia kaya na tikina oqo, qai yaco e dua na veivala levu, veivala kina o Maikeli vata kei na gata levu. Sa qai kaya na kena ikuri, a sa ia vata na ivalu na gata levu kei ira na nona agilosi. Kena ibalebale, na gata levu oqo sai koya na noda meca levu na tevoro, e a tekivu mai lomalagi. Sega ni o koya duadua ga, e tiko tale ga na nona ito. Na vanua tekivu kina na ivalu ni kalokalo, Star Wars. Sa bau raica na yaloyalo Star Wars? E tekivu mai lomalagi. Kevaka o na raica na iVolatabu, na tevoro sa rui qaseqase. E sega ni dau vakaraitaki koya mai, sa qai dau vuni tiko mai ena dakudra eso tale. Kevaka o na raica na iVolatabu, e vuni tiko o koya me vaka na tui taia. Cava e kaya vei keda na tikina oqo? Kaya na tikina oqo, sa i iko sa vakaotia na kena ivakarau, ko sa vutu ni vuku, ko sa lagilagi duadua, sa mataitaki oti na nomu tibereli kei na nomu bitu ni vakatagi sa tu vei iko. Ia ena siga ko a buli kina sa vakarautaki tu. Cava e kaya na kena ikuri? Ko iko na jerupi ka lumuti na kena ivakaruru, ia kau a vakatikori iko, ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou, ko a veilakoyaki tu ena loma ni vatu bukawaqa. Na tikina oqo, turaga kei na marama, e vakaraitaka vei keda na ituvaki ni agilosi oqo, Lusefa, mai lomalagi. E duatani vakadua na agilosi oqo mai vei ira kece na vo ni agilosi. Kaya na tikina oqo, o koya na kena, e vakaotia sara na kena ivakarau. Vei ira na agilosi era raici koya cake. Koya na kena ivakarau vei ira. Kaya na kena ikuri tikina oqo, koya tale ga na vutu ni vuku, e tiko vua na vuku. E lagilagi duadua, rairai totoka na kena irairai. Mataitaki oti na nomu tibereli, e dau ni vakatagi mai lomalagi. Mai na siga e a buli kina. Sa qai kaya na kena ikuri, o koya na jerupi ka lumuti a kena ivakaruru, ia kau a vakatikori iko, ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou, ko a veilakoyaki tu ena loma ni vatu bukawaqa. Na agilosi oqo, turaga kei na marama, e duatani mai vei ira kece na agilosi. Tiko voli na vanua era sega ni yacova na vo ni agilosi mai lomalagi. Vica na ka lelevu eda na raica ena bogi nikua. Da sa raica o cei na gata levu oqo veivala tiko kina na Kalou. Kena imatai, koya a tiko ena were ko Iteni mai lomalagi. Kena ikarua, ka buli koya na Kalou, koya ka buli. Kena ikatolu, o koya ka lumuti na jerupi. Ei? Koya na agilosi, kena ivakaruru, kena ivakarau. Kaya tiko na kena vosa vavalagi, God's guardian angels. Angel mai lomalagi. Dau liutaki ira na agilosi. Totoka na kena irairai, vutu ni vuku, dau ni lagasere. Buli koya na Kalou me duatani mai vei ira kece na vo ni agilosi. Cava sa qai yaco vua? Ka yaco kina me biu tani mai lomalagi. Ena Isikeli na kena wase 28, ena tikina e 15, e kaya na tikina oqo, sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina. Na agilosi oqo e taucoko, e uasivi mai na gauna e a buli kina. Cava sa qai yaco vua? Ni se bera ni kune vei iko na caka cala. Lusefa, turaga kei na marama, na gata levu, na gata makawa, koya na noda ulutaga ena bogi nikua. Na tevoro e a tu mai lomalagi ena dua na gauna. Uasivi na kena ivakarau kei na kena irairai na agilosi oqo. Me yacova na gauna sa tekivu me kune kina vua na cala. Cava na vu ni nona biu sobu mai ki na vuravura oqo? Raica na iVola Tabu na Isikeli kena wase 28, kaya na tikina oqo, sa laveti cake na lomamu ena vuku ni nomu lagilagi. O sa vakacacataka na nomu vuku ni ko sa mata vinaka, kau na viritaki iko ki na qele, kau na laivi iko tu ena matadra na tui me ra raici iko. Ena dua na gauna, turaga kei na marama, na agilosi oqo e raici cake mai vei ira kece na vo ni agilosi. Lagilagi, rairai vinaka, e vuku duadua mai vei ira kece na agilosi. Me yacova na gauna sa tekivu me laveti cake kina na lomana ena vuku ni nona lagilagi. kei na nona mata vinaka. Sa qai yaco me viritaki koya kina ki na qele na Kalou. Turaga kei na marama, na noda ulutaga na bogi nikua, na noda meca levu sa i koya na tevoro. Au sa kaya tiko vei ira na noqu itokani ena sigalevu, me masulaki vakalevu na noda soqoni nikua, baleta da sa na vakarau mai raica e dua na ka vuni. Koya na itukutuku me baleta na noda meca levu duadua sa i koya na tevoro. Sega ni marautaka na tevoro ni da na vakarau raica mai na vosa ni Kalou na veika me baleti koya kei na ka e cakava tiko vei keda. Me vakavuna vei keda na leqa. Kaya vei keda na tikina oqo, Aisea na kena wase 14, na tikina 12, ko iko Lusefa na kalokalo ivolasiga. E agilosi oqo, e kaya tiko na kena tikina oqo, o koya na kalokalo ivolasiga, kena vosa vakavalagi, the day star. Kena rairai totoka. Ka na kena ikuri tikina oqo, na nomu ta vakabelei sobu ki na qele ko iko, ka dau vakasaurarataka na veimatanitu. Day star na agilosi oqo. So vei keda ni da dau veitalanoataka na tevoro, da nanuma ni dua na tamata lolo levu. Se vakacava? Dau levu tu na droini. Taura tu e dua beka na mataiva, e tolu na matana, sa qai dua tu na nona isala vaka na lewe ni bulumakau. Ia na iVola Tabu e dua tani na ka e vakaraitaka, na agilosi oqo, na agilosi rairai totoka. Koya na kalokalo ivolasiga. E dua tani na kena ibulibuli mai vei ira kece na agilosi, na kena serau kei na nona lagilagi. Me yacova na siga sa ta vakabelei sobu kina ki na qele. Ka na tikina oqo, ia ko a kaya ki lomamu, kau na cabe ki lomalagi, kau na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere ka lolovira na kalokalo ni Kalou. Sa raica tiko, sa boroya dromodromo tiko e dua na vosa. Vosa cava? A? Kau. Na au. Na vu ni nona biu sobu mai lomalagi na agilosi rairai totoka oqo, ni sa laveti cake na lomana, sa qai tekivu me rogo mai gusuna, au na kau. A vuna me biu sobu mai kina ki na vuravura oqo. Ka na kena ikuri, kau na tiko tale ga mai na delana ni ulunivanua ni soqoni na tikina ki na tokalau. Na ivalavala ca, sin, na kena vosa vakaperitania, e tiko i lomadonu na vosa oqo, I se au, na kena vakadewa vakaviti. Kevaka na veiraiyaki na ka kece o rawa ni kila rawa ni o koya oqo na ivalavala ca, o na raica ni tiko kina e dua na matanivola, se koya na I, na kena vakadewa vakaviti, na au, kevaka o na raica vakavinaka. Se koya oqo, turaga kei na marama, na ka e sosomaka tiko na tevoro ki vei keda na tamata ena veisiga taucoko, na nanumi keda ga vakataki keda. Se koya oqo na wakatu se na yavu ni valavala ca, sin. Kaya tiko vei keda na tikina oqo. Sa vinaka, cava e kaya na kena ikuri ni tikina oqo? Kaya na tikina oqo, a tamamudou na tevoro. Ia dou sa vekitaka na gagadre ca ni tamamudou, ko koya na dauveivakamatei mai na gauna cava? Na agilosi oqo, na gauna e biu sobu mai kina ki na vuravura oqo, o koya na dauveivakamatei. Rogoca na kena ikuri, a sa sega ni vakabauta na ka dina. Ni sa sega vei koya na ka dina. Ni sa vosa lasu ko koya, sa vosataka na ka sa tu vua. Ni sa dau lasulasu ko koya, ka sa vu ni ka oqo. War in heaven. Na ivalu mai lomalagi, turaga kei na marama, e vakayavutaki tu ena itovo ni nona bula na agilosi oqo. Ni sa tekivu me laveti cake na lomana. Sa qai coriti ira e dua na ikatolu ni agilosi mai lomalagi. Sosomaka ki na nodra vakasama na vosa oqo, na nanumi au vakataki au, se na I, na kena vosa vakaperitania. E yaco kina na tiko yavavala mai lomalagi, Star Wars in heaven. E yaco kina me biu sobu mai na tevoro kei ira vata kaya na nona agilosi ki na vuravura oqo. Sa qai yaco kina ko Lusefa, na agilosi rairai totoka, the day star, se na kalokalo ivolasiga, me veisau na yacana me o Setani, se o koya na noda meca levu na tevoro. Dua na ikatolu ni agilosi e biuta vata kaya mai ki na vuravura oqo. Na noda tikina tarava, turaga kei na marama, eda raica na tikina oqo. Na ikatolu ni wase ni kalokalo, oya ko ira na agilosi mai lomalagi. Sa coriti ira na agilosi oqo ka biuti ira mai ki na vuravura. Kaya vei keda na tikina eda sa wilika oti, a sa biu tani na gata levu, na gata makawa, na yacana na tevoro kei Setani. Koya sa temaki ira kece ga na kai vuravura, a sa biu ki vuravura, a ra sa biu vata kaya na nona agilosi. Taro, cava na vuna e sega ni vakarusa kina na tevoro na Kalou ena imatai ni gauna? Dua na taro levu da dau taroga, se vakacava? Ni da dau veitalanoataka na tevoro, na ivalavala ca, sobo. Cava na vuna e sega ni vakarusa ga kina na noda meca levu na Kalou mai lomalagi ena gauna se qai tekivu me bucini kina na ivalavala ca? Bau nikua au na vinakata meu na talanoataka mada e dua na italanoa. Sa sega ni Prime Minister tiko ni matanitu o Australia na marama oqo, sa veisau. E kaya mada kevaka o koya se Prime Minister tiko ga na gauna oqo, qai dua vei ira na nona minisita e lai vakadikeva na nona ivola tukutuku, sa qai raica ni butakoca o koya e dua na ilavo, vakayagataka vei iratou na luvena kei iratou na wekana. Sa tekivu me vakaveitaliataka na nona valenivolavola. Sa lai rogoca sara na Prime Minister na ka e cakava na turaga oqo. Sa qai cakava na Prime Minister e dua na lawa kaukauwa me vakamatei kina na minisita koya e kauta tiko mai na veibeitaki oya. Kevaka e mani qai vakamatea na Prime Minister oqo na nona minisita oya, o ni nanuma ni na sega ni na guilecava ko ira na tamata era tiko na nona matanitu na ka e cakava na marama oqo? Kevaka e vakamatei koya? Sega. Sa na qai vakadeitaka ga na Prime Minister oqo e dua na Prime Minister ca. Sa vaka tale ga kina, turaga kei na marama, na ka e cakava na Kalou. Kevaka me a vakarusa na tevoro se na noda meca levu ko Lusefa, cava era na kaya ko ira kece na agilosi? Eda kila tu na Kalou, na Kalou dau loloma. E a rawa, turaga kei na marama, e tu vua na kaukauwa me dusia ga na tevoro me vakarusai koya. Ia sega ni mani cakava me vaka kina na Kalou. Eda raica na vosa ni Kalou, na ka e qai cakava na Kalou, sa qai laiva me tubu, me tu, laiva tu na Kalou me tubu vata na ka vinaka vata kei na cava? Kei na ka ca. Laiva tu na Kalou me tubu vata na ka vinaka kei na ka ca. Baleta kevaka me a vakamatea na agilosi oqo, Lusefa, na Kalou, ke ra cegu taro kece tu na lomadra ko ira kece na agilosi mai lomalagi, na Kalou oqo, na ka e cakava vua na agilosi oqo ko Lusefa, e vakaraitaka vei keda ni dina tiko ga na veibeitaki e cakava tiko na agilosi ca oqo ki vua na Kalou. Ni sa taura rawa na vakasama. E kaya vei keda na vosa ni Kalou, na Kalou sa qai vakatara me tubu vata na ka vinaka kei na ka ca. Sa vinaka, na bogi nikua au vinakata meu vagolea tale na noda vakanananu ena gauna se qai buli oti kina na vuravura oqo. Bulia na Kalou na vuravura oqo me dua na vuravura rairai totoka. Uasivi. Sa qai biuti Ivi kei Atama me rau tiko kina, me rau wareca ka vakatawa na koro oqo. Da qai kila na kena italanoa. Dua na siga, basika mai na gata. Tekivu me vosa vei Ivi. Vakatekivu. Vakatakila na kena wase 12, na tikina e 9, kaya na tikina oqo, na gata makawa, na yacana na tevoro, sa vuki mai me vaka na gata. Sa qai vosa vei Ivi ena siga oya. Vagolea tale na noda vakasama ena bogi nikua. Na Kalou e solia vei keda na gauna e buli Ivi kina kei Atama, turaga kei na marama. Qai solia vei rau ko Ivi kei Atama e dua na ka eda duidui kina na tamata mai vei ira na manumanu. Sa i koya na galala ni digidigi. Me vakaraitaka ki na tamata na nona loloma na Kalou. Na nona loloma na Kalou, turaga kei marama, e vakaraitaka vei keda, kevaka o digitaki koya se sega, na loloma ni Kalou ena sega vakadua ni veisau. Sa taura na vakasama. Na ivakaraitaki ni nona loloma na Kalou e solia vei keda na galala. Kevaka mada ga mo vasega vua na Kalou, ena sega ni vakuwai iko tani mai na nona loloma na Kalou. Vakaraitaka na nona lomani keda na Kalou. Solia vei keda na galala digidigi. Baleta kevaka e kau tani na noda galala digidigi, eda sa na vaka tu ga e dua na kaloko wiri. Wiri ga eda sa qai toso tu. Sega ni rawa ni da digitaka e dua na ka. Na Kalou e solia na galala ni digidigi ki na tamata ga. E salavata tu mai kei na nona loloma. Da digitaki koya se sega, ena sega ni veisau rawa na nona loloma vei keda. E solia tale tu ga vei keda na galala meda vakasega vua na Kalou. E yaco tale ga mai lomalagi, mai vei ira na agilosi, na nodra digidigi me ra saqati koya na Kalou. Ena Vakatekivu na kena wase 2 na tikina 16, kaya na tikina oqo, a sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were. Ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, mo kakua ni kana kina, ni ko na cava? Ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa kana kina. Biuta na Kalou e dua na vunikau ena loma ni were. Sa qai vakaroti rau me rau vakayagataka na nodrau digidigi, na galala ni nodrau power of choice. Me rau digitaka, me rau talairawarawa vua na Kalou se sega. Kevaka o na raica vakavinaka, turaga kei na marama, kaya tiko na tikina oqo, it was a polling station. 2014 na yabaki ni noda veidigidigi. Eda vakayagataka kina na galala ni noda digidigi. Vei rau ko Ivi kei Atama, turaga kei na marama, ena loma ni were, na vanua ni nodrau veidigidigi sa i koya na vunikau oqo. Tukuna na Kalou vei rau, drau kakua ni tara, drau kakua ni kania, de drau na cava? De drau na mate. Cava sa qai kaya na kena ikuri tikina oqo? Ia sa lawaki na gata ka lialia na manumanu kece ga ni vanua, ka bulia na Kalou ko Jiova. A sa kaya ko koya vua na yalewa, oi, sa kaya bagi na Kalou mo drau kakua ni kania na vunikau kece ga ena were? Ia vakacava, koya na ka e tukuna na Kalou? Sega. Kaya na Kalou vei rau, raica, e dua ga na vunikau e tiko na loma ni were. Ia na veitalanoa oqo sa tukuna tiko na noda meca levu na tevoro ki vei rau o Ivi kei Atama, me rau kakua ni kania na vunikau kece ga era tu ena were. Cava sa qai kaya na kena ikuri? A sa kaya vua na yalewa na gata, drau na sega dina ni mate. Sa tukuna tiko na Kalou vei rau, na gauna drau na kana kina se drau na tara, drau na mate. Ia na tevoro, dau ni veivakamatei mai na ivakatekivu, na dau lasulasu, sa qai coriti rau Ivi kei Atama. Kaya na tikina oqo, drau na sega dina ni mate. Tikina e 5 e kaya na tikina oqo, ni sa kila na Kalou ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matamudrau, ia drau na vaka na cava? Vaka na Kalou. Na leqa vata ga ka cakava na gata levu, na tevoro mai lomalagi, na nona vinakata me vakataki koya na Kalou. Sa mai sosomaka tale tiko vei rau ko Ivi kei Atama, kaya vei rau, raica, na gauna drau na kania kina na kau oqo, drau na vakataki koya na Kalou. So na gauna so vei keda sa dau via vaka toka so na kalou lalai na vuravura oqo, se vakacava? Ia na icori ni tevoro. Kaya vei keda na tikina oqo, na gauna sa vosa kina na gata levu, se koya na noda meca levu, sa vakaraitaka vei rau ko Ivi kei Atama, raica, na Kalou e sega ni lomani keda. Na kena ikarua, na nona ivunau na Kalou e sega ni ka e bibi. Kakua ni talairawarawa vua na Kalou. Sega ni ka bibi na nona ivunau na Kalou. Na Kalou e sega ni lomani keda. A qai tacori kina ko Ivi kei Atama. Yaco kina me rau talaidredre vua na Kalou. Ena iVakatekivu na kena wase 3, tikina e 6. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga mai na kau me kakana, a sa kaya, e via raica na matada. Ka sa kau meda gadreva meda vuku kina, sa qai tauca na vuana ka kania, ka solia tale ga vua na watina, a rau sa tiko kaya, a sa kania tale ga ko koya. Kaya vei keda na tikina oqo, a cava na vuna e sega kina ni vakamatei Ivi kei Atama na Kalou ena gauna rau sa ivalavala ca kina? Turaga kei na marama, na gauna sa yaco kina na ivalavala ca, sa veisau na roka ni vuravura oqo. E vaka me rau a mate ko Ivi kei Atama, cava era na kaya na vo ni agilosi, e? Cava era na kaya na lewe i lomalagi kevaka rau sa cala ko Ivi kei Atama, qai sa lako mai na Kalou me mai vakamatei rau? Kaya na vosa ni Kalou, sa qai vakatara na Kalou me bula vata tiko na vinaka vata kei na ca ena veisiga ni noda bula. Me tekivu mai na gauna oya, turaga kei na marama, sa tekivu meda sotava na tamata na dredre ni bula. E yaco tiko na tauvimate, na veibiu ni matavuvale, na mate. O cei e vakavuna na veika kece? Qo, turaga kei na marama, na ka e vakavuna na tevoro ki vei keda. Eda raica na italanoa kei Jope, e sinai tu kina na ka rarawa kei na mosi e sotava o Jope. Levu na tamata, vaka tale ga kina vei Jope, era lako mai eratou na nona wekana, lako mai na watina, eratou sa qai mai tukuna vua, qori na ka e cakava na Kalou ki vei keda. So na gauna ni sa dau yaco vei keda na ka rarawa, da sa tekivu meda beitaki koya na Kalou. Se vakacava? Na Kalou, na Kalou dau loloma. E vinakata meda bula ka tawamudu, mera marautaka na noda bula. Tevoro, sai koya na noda meca levu. Sa mai veisautaka na draki ni vuravura oqo. Na noda Kalou dau loloma sa qai tuvana e dua na ituvatuva, turaga kei na marama, me vueti keda na tamata mai na bula ni druka kei na rarawa eda bula tu kina. Na ituvatuva oqo, turaga kei na marama, se tekivuna ga na Kalou mai na ivakatekivu, na gauna rau sa cala kina ko Ivi kei Atama, sa biuta rau tu mai e dua na plan, se dua na inakinaki na Kalou me rawa ni vueti keda na tamata. Dina ni bula vinaka, bula vata tiko na vinaka vata kei na ca, ia ena gauna mai muri ena yaco kina e dua na veivakabulai levu na Kalou vei ira na tamata era digitaki Jisu. Raica na Vakatekivu na kena wase 3, na tikina 15, e tiko kina na nona ituvatuva na Kalou. Ia ka na veivakamecakitaki kemudrau kei na yalewa, kei na nomu kawa kei na nona kawa. Ena butuqaqia na ulumu ko koya, ia ko na qaqa na bukubuku ni yavana. Kaya na tikina oqo, mai na gauna oya, turaga kei na marama, ni rau sa lutu ko Ivi kei Atama, sa biuta tu mai na Kalou na ituvatuva. Kaya na tikina oqo, ia kau na veivakamecakitaki kemudrau kei na yalewa. E vosa tiko vua na gata. Kei na nomu kawa kei na nona kawa. Ena butuqaqia na ulumu ko koya, ia ko na butuqaqia na bukubuku ni yavana. E tekivu mai na gauna oya, turaga kei na marama, sa tu na nona ituvatuva na Kalou. Kaya vei keda na Vakatakila na kena wase 12, na ituvatuva oqo, sa dua na ka levu e veivakurabuitaki sa rairai mai lomalagi. E dua na yalewa. Da raica na iVakatekivu e vosa tiko na vosa ni Kalou me baleta na gata e rau na veimecaki vata kei na yalewa. Ia na yalewa ena butuqaqia na ulu ni gata. Na gata ena butuka na qeteqete ni yava ni yalewa oqo. Sa qai mai vakavotukana na ivola ni Vakatakila na tikina oqo, kaya na tikina oqo, sa dua na ka levu e veivakurabuitaki e basika mai lomalagi, e dua na yalewa e vakaisulu tiko na matanisiga, a sa tu ena ruku ni yavana na vula, a sa vakaisala ena kalokalo e 12. Ia ni sa bukete sa qoqolou ni sa taratara me vakasucu. Kaya na kena ikuri, a sa tu ena mata ni yalewa na gata, se koya na tevoro, me rawa ni sema kina kena ituvatuva ni Kalou mai na ivakatekivu. Mai na ivakatekivu sa yaco kina na leqa ki na tamata. Eda raica na ivola ni Vakatakila, e tiko kina na iwali ni valavala ca, na ka e bulia, bucina tu na Kalou mai na ivakatekivu. Kaya na tikina oqo, a sa vakasucuma ko koya e gone yalewa, na gone tagane. Sa lesi me lewai ira na veimatanitu kece ga. Turaga kei na marama, qo na ka qai yaco me rawa ni valuti kina na noda meca levu, se koya na yalewa, ena kena basika mai ko Jisu Karisito, na noda iVakabula. Me mai lia tamata ena vuravura oqo, me yacova na gauna e lai vako kina ki na kauveilatai, me butuqaqia kina na ulu ni gata, turaga kei na marama. Ka me qaqa kina ko ira kece era vinakata me ra okati me ra nona na Turaga ko Jisu Karisito. Da raica, turaga kei na marama, e veivakurabuitaki na iwali ni valavala ca ni Kalou. Tu vua na Kalou, turaga kei na marama, na kaukauwa me vakarusa na noda meca levu na tevoro. Ia sega ni vaka kina. Na iwali ni valavala ca sa qai digitaka o lomalagi, sa i koya na nona sucu mai na Gone Tagane ko Jisu Karisito, me mai lia tamata ena vuravura oqo. Na iwali ni valavala ca, turaga kei na marama, na loloma nei lomalagi, na nona mai rube ko Jisu Karisito ena delana mai Kalivari. E rawa kina vei keda na qaqa. Rawa vei lomalagi me tala mai na nona agilosi me vakarusa na noda meca levu na tevoro. Ia sega ni vaka kina. Me vaka na nona vosa ni yalayala mai na ivakatekivu. Sa mai vakavotukana ena gauna e lako mai kina ko Jisu, turaga kei na marama, ena nona dra kei na nona mate me delana mai Kalivari, sa noda kina na qaqa mai vei koya na vu ni ca, sa i koya na tura, sa i koya na noda meca levu, na tevoro, Setani, eda veitalanoataka tiko ena bogi nikua. Joni na kena wase 3 na tikina 16, kaya na tikina oqo, ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Na nona loloma na Kalou sa i koya na iwali ni valavala ca. Sa bucina rawa tu mai na Kalou mai na ivakatekivu. Sa qai mai vakavotukana na gauna e sucu kina na Gone Tagane ko Jisu Karisito ena vale ni manumanu. E yaco kina me papitaiso ko Jisu Karisito, bati ni wai na Joritani, me solia vei iko vata kei au na qaqa. E a mai lia tamata kei ira na tamata ena gauna oya. E kila na Turaga na viakana. E kila na Turaga na bula ni tauvimate. E yaco kina me vakabulai ira na tamata tauvimate. E tarai ira na vukavuka. Kauwaitaki ira na tamata biliraki. Vakasevi ira na yalo velavela. Vakasaqarai ira era sa yali. Vakavinakataka na nodra bula ko ira na tamata era sa kavoro tu. Ya na iwali ni valavala ca. Na imoku kei Lusefa sa i koya na delana mai Kalivari. Nona mai lia tamata ko Jisu Karisito. E vakaraitaka vei iko vata kei au na nona loloma, nona kauwaitaki keda, turaga kei na marama. E vinakata me ubi keda ena nona dra talei ena veigauna taucoko. Da rawa ni qaqa kina. Au nanuma sara e dua na italanoa. Vakarau vodo tiko mai na waqavuka mai Savusavu, sa raica ni sa kele mai e dua na waqavuka levu. Dua ga na kena pasidia, koya ga na pailati. Gauna sa kele mai kina, se qai tau ga mai na dela ni qele. Au sa raica sara na katuba leka ni pailati ni sa dola, sa biu mai tuba na ligana na pailati. Sa raica toka vakamalua, au sa qai raica ni o koya na pailati, e pailatitaka tu mai na waqavuka oqo, e dua na tama ni tamata vakaitamera, e vakaruataki na kequ levu. Sa kele mai na cauravou oqo, sobu mai, sa lai tucake tu na yasa ni rara ni waqavuka, sa qai lai iriiri tu me waraki keimami na pasidia me keimami vodo. Ena mataka oya, turaga kei na marama, keitou le tolu ga na pasidia. O yau, dua na marama kei dua na turaga ni Idia. Gauna keitou sa vodo kina, sa vodo mai na turaga levu oqo, rai tu ga i liu, sa qai vosa tu o koya vei keitou na dabe tiko i muri. Na gauna ni nodatou vuka e 40 na miniti kei Suva. Ke na mani yaco e dua na ka ena noda vuka tiko, tatara ga ena ruku ni dabedabe e tiko kina na nomu iqaloqalo. Au sa raici rau na noqu itokani, rau sa yamasamasa. Ni raica na kena levu, kena itukutuku e tukuna tiko mai, sa kaya mai na marama ya, e cava e leqa, edatou na yaco se sega? E rai tu ga i liu na kavetani se na pailati na waqavuka oqo, sa qai vosa, kakua ni leqa marama, na waqavuka oqo e sa ubi tu ena dra i Jisu Karisito. Na iwali ni valavala ca, turaga kei na marama, sa i koya na ka e yalataka na Kalou mai na were ko Iteni. Sa qai mai vakavotukana na gauna mai lia tamata kina ko Jisu. Ena nona mai bula vata kei keda, na draki ni bula cava ga eda bula kina, e kila tu na Turaga. Bogi da sa raica, Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Emmanuel, God with us. Ena Joni na kena wase 1, na tikina e 1, e kaya na tikina oqo, ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Sa cakava na ka kece ga ko koya, a sa sega ni dua na ka sa sega ni caka me sega ni cakava ko koya. A sa yaco me tamata ko koya na Vosa, ka tiko vata kei keda, turaga kei na marama. Sega ni dua vei keda na tiko na loma ni vale oqo e sega ni kilai koya na Turaga. Baleta ni sa mai bula oti vata kei keda. E sega ni dua na ivalavala ca vou. Nothing new under the sun. Na ka o sotava tiko oqori, sa i koya tale ga na ka era sotava na gauna nei Jisu. Kila vakavinaka tu na draki ni bula. Imanueli, Kalou sa tiko vata kei keda. Jisu Karisito e a mai lia tamata, e mai tu vata kei keda. Kila tu na draki ni noda bula. Jisu Karisito, turaga kei na marama, mai vakaraitaka vei keda na iwau ni valavala ca kei na loloma ni Kalou ki vei keda. Sa dua na iwali da sega ni rawa ni yacova rawa na noda vakasama, se vakacava? Baleta o keda na tamata, ni dua e cakava e dua na ka ca vei keda, sega ni bera. Talai vakacacana nona teitei, se da sereka noda manumanu me lai kania na nona teitei. Ia na Kalou ni lomalagi e duatani, turaga kei na marama. Na iwau ni valavala ca, na iwau ni noda meca levu na tevoro, sa i koya na dra tale i Jisu Karisito. Gauna e vaku kina ko Jisu, sa qaqa kina na noda ivakabula. O ira kece era vakabauti koya, ena nodra vaka tale ga kina na qaqa. Kaya na tikina qo, sa beci ko koya ka biuta ko ira na tamata. Sa tamata e dau rarawa na lomana, ka sa dau kila ka rarawa. E dina sa colata ko koya na noda rarawa, ka sa colata na rarawa ni lomada. Ia eda a vakalewa vua ni sa yaviti ka cudruvi mai vua na Kalou, ka vakararawataki. Jisu na noda iVakabula. Sotava na ka dredre. Sa rauta me kaya kina na Kalou, o iko na gata, drau na veimecaki kei na yalewa. Ia na yalewa ena butuqaqia na ulumu gata. Ena sotava tale ga na yalewa na ka rarawa. Jisu sotava tale ga na ka rarawa. E rawa ni vakabulai keda na luvena. Na loloma wale ga sa mai vakamalumalumutaka na kaukauwa ni tevoro ena vuravura oqo. Na Kalou sa mai vakaotia na noda rarawa. Na Kalou e lako mai me solia vei keda na inuinui. Na great controversy, na veivaluvaluti oqo ni vinaka vata kei na ca, tekivu mai lomalagi, sa siro mai ki na were ko Iteni, ka lako tiko ena veisiga me yacova na bogi nikua. Sa na vakarau cava? Ia sa qaqa oti na noda iVakabula. Nona mai mate ena delana mai Kalivari, sa noda kina na qaqa. Kaya vei keda na tikina oqo, ia ni sa lewe vata ka dra vata ko ira na gone, sa yaco tale ga ko koya me vaka kina, me vakamalumalumutaki koya kina, sa lewa na mate, sai koya na tevoro. Koya na tevoro. Me sereki ira tale ga era sa vaka na bobula ena nodra bula voli taucoko, ni ra sa rerevaka na mate. Turaga kei na marama, Jisu sa mai sereki keda, eda vaka tu na bobula ki na noda meca na tevoro. Jisu sa mai vakamalumalumutaka oti na noda meca, delana mai Kalivari. Ena Roma na kena wase 3, na tikina 25, koya sa lesia na Kalou me ibulubulu, sacrifice for our sins, vei ira era sa vakabauta ena nona dra, me vakatakila na nona ivalavala dodonu, justice, ni sa sega ni sauma na ivalavala ca sa caka oti, ni sa vosota na Kalou. Jisu na ibulubulu ni noda ivalavala ca. Tu vua na kaukauwa me bokoca na noda ivalavala ca. Ena Vakatekivu na kena wase 2 na tikina 16, kaya na tikina oqo, ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, mo kakua ga ni kana kina. Ni ko na mate vakaidina ena siga ko na kana kina. Na mate oqo, turaga kei na marama, sa mate kina na nomu iVakabula kei na noqu iVakabula. E isau ni valavala ca na mate. Sa tauca oti me nona na noda iVakabula na mate oya. Ena karua ni Korinica na kena wase 5 na tikina 21, o koya sa sega vua na cala, sa qisia ko koya me isoro ni noda ivalavala ca. Jisu a sega ni dodonu me mate, sega ni dua vua na cala, turaga kei na marama. Ia sa mai taura me nona na noda ivalavala ca, me mate kina ki na kauveilatai. Ena imatai ni Pita na kena wase 3 na tikina 18, ni sa vakararawataki vakadua na Karisito tale ga ena vuku ni valavala ca. O koya na caka dodonu ena vukudra na caka cala, me kauti keda kina vua na Kalou. Jisu e sega ni dua na nona cala. Ia sa mai caka vua na ka e dodonu me caka vei ira na tamata era caka cala, me rawa ni kauti keda na tamata vua na Kalou. Kauveilatai na vu ni noda qaqa. Vakamalumalumutaki koya kina na noda meca levu, sai koya na tevoro. Roma na kena wase 5 na tikina e 8. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda isosomi, ni da sa cava? Ni da sa tamata ca. Sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga. Sa vakatubura me ra kakua ni rusa ko ira vakayadua ga sa vakabauti koya me rawata ga na bula tawamudu. Ena bogi nikua, turaga kei na marama, sa macala oti tu na veivaluvaluti ni vinaka vata kei na ca. Kalou e solia vei keda na galala digidigi. Se ito cava eda vinakata meda to kina. E kacivi keda tiko ena noda lako tiko na veisiga taucoko. Rogoca tiko na nona vosa. Vakasaqarai keda na Kalou ena veivanua kece ga eda tu kina. Meu tinia na noda itukutuku ena bogi nikua. E yaco tiko na civil war mai Amerika. 1860. Era vala tiko kina ko ira na bobula ena nodra sasaga tiko mera galala. E yaco kina na ivalu ena vanua oqo, Gettysburg mai Amerika. Era sa qaqa ko ira era vala tiko kei na matanitu me rawa ni soli vei ira na qaqa. Galala. Oti e tolu na siga. Kena ivola tukutuku ena ivalu oqo, e rauta ni 55,000 era vuetaki, era mavoa, era mate ena ivalu. Sa oti na ivalu era sa davo tu ko ira era vuetaki ena ivalu oqo. Sa qai lako voli mai e dua na tama ni gone e tiko voleka ga ina buca ni valu na nona itikotiko. Taura tiko mai na nona cina. Sa qai curu mai ena kedra maliwa na tamata era mate tu, era mavoa. Sa qai kaci tiko o koya, kaciva tiko na luvena gone tagane ka vala tale ga na ivalu oqo. Kaciva tiko o koya, "John Hartman, this is your father. Where are you?" Curu o koya ena kedra maliwa na mavoa, vaqarai ira na tamata, vaqara tiko na luvena, John Hartman. Sa voleka ni oti na nona sasaga, ni sa raica sa balavu na nona vaqaqara voli mai, sa qai rogoca o koya e dua na domo. "I am over here, father." Au tiko i ke, tamaqu. Taura yani na nona cina, tama ni gone oqo. Sa qai lako sobu ena vanua e davo tu kina na luvena. Sa qai keveti koya, kauti koya i vale. Turaga kei na marama, Jisu sa vakarau me mai kauti iko vata kei au. Koya na Tamada vakalomalagi. Sa dua na vakasama levu. Au sega ni kila ni da dau masu, da dau vakasamataka tu na vosa oqo, ni da dau tukuna, "Tamai keimami mai lomalagi." E dua na gone e kila tiko na tamana, na tama ni gone e kila tiko na luvena. E ya e dua na veiwekani mosimosi duadua. Jisu, Tamada mai lomalagi, e vaqarai keda tiko na saqata ni bula cava eda bula tiko. E rawa ni vakabulai keda. Sa qaqa oti ko lomalagi. Dua tani na gaunisala e muria ko lomalagi me qaqa kina, me vua na noda meca levu. Sai koya na dra talei i Jisu Karisito kei na nona loloma na Kalou ena delana mai Kalivari. Kaya vei keda na slides oqo, the Master's Call. Noda iVakabula e kacivi keda tiko. Se o qase, se o gone, cauravou, se gone lailai. Sa voleka na siga ena lako mai kina na iliuliu ni matanitu levu oqo, na iotioti ni matanitu. E kacivi ira tiko na luvena. Keda na tiko na loma ni vale oqo, eda luve ni Tui, eda luvena na Kalou mai lomalagi. Yeah, that's very special. Dua na ka e uasivi. Na noda rui uasivi ki na mata ni Kalou, e solia kina na Luvena e dua ga me iwau ni noda meca levu, sai koya na tevoro, me rawa ni noda kina na qaqa. Ena iotioti ni valu e sa lako tiko oqo ena vakarau oti. Na tevoro, turaga kei na marama, na noda meca levu, sa kila tiko o koya ni sa vakarau cava na nona gauna. Saga na nona igu taucoko. E coriti keda. Vakavinavinaka na nomuni lako tiko mai ena veibogi. Da sa rogoca tiko na nona kaci na noda iVakabula. Kacivi keda tiko na iotioti ni gauna oqo. Eda lewe ni nona iotioti ni matanitu, the last empire. E sureti iko tiko kina vata kei au ena bogi nikua. Dou ga dabe tiko kina, au sa na kerea me ra sauma na yaloda me dua na noda masu. Turaga Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakadrukai ena bogi nikua. Kevaka me saumi vakadodonu na neimami ivalavala, keimami sa mate makawa. Ia ko ni lomani keimami na Kalou mai lomalagi. Tamai keimami e tiko mai lomalagi. Na nomuni vinakata me keimami rogoca na domomuni ka ciqoma na isoro ka mai cabori ena delana mai Kalivari. Na nomuni qaqa ni delana oya sa rawa ni neimami tale ga ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni kauti ira mai na cauravou kei na goneyalewa, o ira na turaga kei na marama, kei ira na isolisoli era tiko ena bogi nikua. Keimami vakavinavinaka ena kena rui matata na nomuni vosa. Keimami vakavinavinaka ni se sega ni cegu na nomuni kacivi keimami ena vuravura oqo. Vukei keimami Turaga me keimami vakayagataka na galala ni digidigi me keimami digitaki kemuni ena bogi nikua. Ni suka vata kei keimami ena nomuni loloma. Maroroi keimami mai na vu ni ca ena bogi nikua. Vosa kai keimami tale mai ena bogi ni mataka me keimami rogoca tale na itukutuku veivakurabuitaki mai na nomuni vosa. Keimami sa masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula.